Kamu parkirnyo ke mano? Di Mataram? Di Mataram. Kita lagi ngapo? Nak ke mano? Kita nak, ni, nak makan. Balik makan ke rumah kan? Iyo. Kamu parkir mano? Depan lorong? Di depan lorong, di pinggir. Di pinggir ruko. Pacak masuk mobil lah. Masuk. Di pinggir, kan? Selesai makan? Selesai makan. Kita masuk makan jam 1. Kamu kunci dak? Kunci. Kunci galo? Kunci galo. Kunci mobil di kamu? Kunci mobil aku, surat di aku galo. Pernah dipinjam dak oleh kawan mobil? Hah? Tidak, pernah supir serep pula lah. Siapa supir serep? Hah? Supir serep. Anton itu kan, Anton kan, kami duo tu lah kan. Nomor HP itu. Apa, Kak? Nomor HP? Ada lah, ada. Sudah, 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 sudah. Kami langsung ke kafe dulu.